No. Ndipo chimene anamudulira mutu bodyguard wa Achilima ndi chifukwa chonena kuti tsopano tikupatsirani zomwe wayankhula Comrade Ntanyiwa lero. Comrade Ntanyiwatu akuoneka kuti anafotokozera kunena kuti lero abwera ndi ndondomeko ndi maplani onse amene boma ili lidachita kuti muononge moyo wa Saulos Chilima. Kodi Comrade Ntanyiwa akuti chiyani? Mwauze kuti kwathu manda alipo awali apo akamaliza kundifinyako muzandikwirire kumene kutamba naiti kwathu osati manda kulibe alipo ndiye sitiopa kufinyidwa ndi kufa komweso sitiopa yayo ndiye mukamakhala kumati muzoona ngati ife tiziopa kufinyidwa kaya kunyenyedwa manda awo alipo akiliniso kwa basi muzangobwera kukwirira basi kumene kuusiya alichali azipemphera pafupi sitiopa zimenezo ayo kuno kunchewu kuno ndife anthu akunchewu motsogozedwa ndi nkosi ya makosi Gomani oyamba Chikuse amene adayamba kulimbana ndi Atsamunda. Gomani Chikuse adaphedwa ndipo adaphedwa ndi Atsamunda mchaka cha 1896 pofuna mtendere wa anthu akuno kunchewu komanso anthu a dziko lonse lino la Malawi. Ena mwa anthunso amene anataya miyoyo yawo ulendo wa John Chilembwe komanso anthu ambiri tinali kunkhatabe pa 3 March kukumbukira anthu amene adataya miyoyo yawo amene adaomberedwa kuti dziko lino likhale pa ufulu. Nthawi imene anthu amamenyera ufulu odzilamulira okha kuno ku Malawi ulendo wa Albert Muwala akagwira mwana kupanda kumenya kutsala ogwira mwana ape amenyedwe ndithu akamafika kumalisi ndira zoni mwachita naye Ganga Malawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Choyamba Malawi tipepese chifukwa cha vuto la magesi malinga ndi lonjezo tinalephera kuti tikupasireni programu imeneyi ya nkhanga zaona. Tili munyengo ija ya ripoti limene lasusula mabala a Malawi ambiri. Tili munyengo ija ya chikangawa lero a Malawi chigawo cha kumama kuno tufuna tidziwe kodi ndi ndani amene amakhuzidwa kapena anakonza chiwembuchi nanga chinayambira pati chiwembuchi kufikira Klaus Chilima ndi anthu ena 8 aja kukaluza miyoyo yawo. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Muli bwanji Mai Kotanihala nanga muli bwanji Richard Chimwendo, muli bwanji Harem Kandawire, muli bwanji Elias Migero kapena kuti Elias Mijero, muli bwanji kumene muli nuko nanga muli bwanji President Lazarus Chakwera Ken Sikalengoma mwadzuka bwanji. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Atala Kadula mwadzuka bwanji. Eric Pagamisa mwadzuka bwanji. Huzu mwadzuka bwanji. Ernest Pambala mwadzuka bwanji. Temba Chako mwadzuka bwanji. Nanga Amulo Sisito Dave Maramula muliko bwanji. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Nanga muli bwanji Valentino Piri Jesse Nyirongo, muli bwanji Ax Mwanga nanga muli bwanji Mayolam. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM Malawi. These people are those people who did plan amene ana
anakonza imfa ya Klaus Chilima ndi anthu ena onse amndege, ndipo plani imeneyi inayambira patali. Khalani pompo musandisiye ndekha. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Nanuso a Charles Josh. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Amalawi nonse chigawo cha kumamawa ndikufuna ndikudziwitseni kunena kuti akubanja kwa Achilima asankha kukhala chete pakadali pano chifukwa chonena kuti chona chenicheni cha imfa ya m'bale wawo akuchidziwa mmene chimakhalira, and they got all full information. Kutero ku aboma mwadzikwata nchala mwadzinyenga nchala, akubanja kwa Achilima akudziwa china chilichonse. Anayankhula mawu awiri atatu Achilima asanapite. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM chigawo cha kumamawa. Amalawi ndifuna kukuwuzani kunena kuti Achakwera ndi mmodzi wa anthu amene anayamba upandu chifukwa cha mawu a mgwirizano. Achilima anamwalira chifukwa cha mgwirizano. Chifukwa cha mgwirizano unapangisa Achilima kuyamba kupangiridwa maupo. Imfa ya Saulos Chilima inali yokonzedwa chifukwa Achakwera sanafune kumsira Chilima temu imene anagwirizana. Choncho Amalawi ndinu mboni tinakhala tikumva zoyankhula za zisogoleri a MCP ngati Michael Tanihala omwe akukhuzidwa ndi imfa ya Chilima ndi ena onse anafa mndege aja. Anaphedwa pofuna kuti maumboni asazakhaleponso. Ndikufuna ndithokoze munthu yemwe analipo pa tsikuli kuchikangawapo ponena kuti comrade ndikufuna kulapa, koma choyamba kuti Mulungu andikhululukire ndikuulula tchimo lomwe linachitika kuchikangawa. Ngakhale sindinatenge nalo chikwanje kapena nkhwangwa, koma chifukwa plani yonse ndinayidziwa, ndi chifukwa ndakutumizirani chilichonse cha imfa ya Achilima. Usiku sindikugona ndikuganiza momwe Amalawi akufunitsitsa ataziwa chomwe chinachitika kuchikangawa. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Amalawi ndiye ambe chonchi pa ulendo wathu wa kuchikangawa. Michael Tanihala anati, we want MCP to stay forever, and if we want MCP to stay forever, we must continue to sacrifice what he was meaning. Mukosa kuyamba kuona kunena kuti anthu amachita pretend amakhala ngati Chilima akumkonda
mukonda koma Chilima sama mukonda tikuti kumene kulambira zonse Mai Kotani Hala ananena kuti we want MCP to stay forever, and if we want MCP to stay forever we must continue to sacrifice what amene tawerenga Bible amene timapita ku Bible kwali mawu akuti sacrifice amatanthauza chani. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Tatieni tiasate a Richard Chimwendo Banda kodi iwo anayankhula chani? Sitikupeleka kwina kulikonse boma ili sitikupeleka kwina kulikonse ili ndilatu laife amatanthauza chani Achilima sakupeleka kwa munthu wina aliyense wake ndi ndani pamene iwo anali pa mgwirizano ndi a Klaus Chilima ngakhale zipani zina zinali mu mgwirizano koma mgwirizano wawo weniweni unali ndi a Klaus Chilima zimene anagwirizana ndi a Klaus Chilima mgwirizano wawo unali pakati pa UTM Achilima komanso MCP Achakwera. Tatieni timve nanga amkaka anati chani? Amkaka anati bwana ife sitilola kuti wina azikusokonezani titana ndi aliyense ofuna kuima munjira yanu ngani ya mgwirizano tayedzeka. This is Comrade Ntanyiwa tikuti tisatire ngani timve kumene kupita. Kumbukiza Malawi nikamulonzela kumamba matembelero mabwere baiwe ni bajala ulindisoka muzimu yantu naye nibere bamutumbabo. Nanga a regional governor anati chana regional governor boma sitikupeleka kwa aliyense kodi aliyense amene amamunenayi anali ndani? Amalawi mgwirizano anapanga ndi ndani? Ngati pali wina akuona ngati timpasa boma ameneyo walemba m'madzi amamunena ndani? Tikufuna tu Amalawi tilumikize kuti zinayambira tu patali zinayambira pati ngani ndiyo nilti mungoti pay muone mawu omwe anayankhula Achakwera anati mukazandisankha ku convention ine ndikapezeka pa baroti za mugwirizano abusafe sitimapanga nawo. Ndikufunsana Malawi nonse komwe muli ma statement amenewa akusonyeza chani? Akusonyeza kuti MCP anamukonda Chilima. Ndikufuna ndikufunseni Amalawi nonse ma statement amenewa akusonyeza kunena kuti MCP anamukonda Chilima. Malawi nikamulonzela kumamba banga buyine bunga ninga muliwala ini maesa ndikulota koma indi tuwise didi chikomoja tuja ndali jijatu nijabita ibasi saulo sigili mauja inu antu nikulide. Amalawi anthu omwe amene anakonza ploti ya Chilima kuti aphedwe. Achakwera anatulusa ndrama yokwana 43 biliyoni ndikumupasa Elias Migero wa ku Blantyre yemwe anapita ku Israeli kukatenga ma Israeli 7
ndikuwabweresa kuno ku Malawi somwe wa Bakili TV komanso ali Limpopo FM anayankhula kunena kuti mu dziko lathu mwabwera alendo amene achoka ku Israeli. Izi anazichita mu nyengo yomwe boma limatumiza anthu kupita ku Israeli, ndipo inali njira imodzi yofuna kuapusisira Amalawi kumanena kuti boma likutumiza anthu ku Israeli kapena boma likupanga mgwirizano ndi boma la Israeli ndicho linga chonena kuti iwo mamuvu awo pamene akuwayendesa asadziwike, koma Malawi kuno ndikunja kunayanja lichero. Amalawi, mission you say, my mastermind. Mission you say, my mastermind. Munali President Lazarus Chakwera, Richard Chimwendo Panda, Mai Yolamu, Elias Migero, Zikale Ngoma, Halim Kandawire, Ax Mwanga, Valentino Piri, Jesse Nyirongo, Leti Njale, Amalemu Anjale, Agotani Hala, Komanso, Anyamata Akumtakataka, Amene atango tuluka kumene kuma training awo, ndipo ena anali ajina Dalakadula, Eric Pagamisa, who is who, komanso nyamata uja waocheredwa nyumba posachedwa pompa amamenyana okaoka a MCP Ernest Pambala, nyamata wa polisi NIS Temba Chako amene ananyamula amene anatawa ndi 5 milioni ya chipepeso. Mulo Sisito Dev Malamula ndi anthu ena 7 amene anachoka ku Israeli kuphatikizapo a Josh Akuplanta. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Amalawi, anthu amenewa analipo anthu okwana 30. No. Ndipo chimene anamudulira mutu bodyguard wa Achilima ndi chifukwa chonena kuti ataona kunena kuti Achilima ayamba kulimbana ndi anthu ena amene anali mu ndege, amene anakwera mu ndege, amene tikunena kuti ndi akaponda mgaga ndi anthu ena awiri. I'm trying to find out kuti anthu ena awiri amene anakwera limodzi ndi akaponda mgaga mndege muja ndi ndani, ndipo anakwera mndege muja usiku mamawa akukonzekera mission yawo, ndipo bodyguard wa Achilima anakwanisa kuombera anthu 3 amene mpaka lero mabanja awo akafusa MCP kuti aujeni kodi ali kuti, akumauza kuti anatumiza ku embassy kunja. Bodyguard wa Achilima anakwanisa kuombera anthu 3 chifukwa chonoti bodyguard wa Achilima anakwanisa kuombera anthu 3 nchifukwa chake anampanga chipongwe ndi kumudula mutu. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM.
nde ino abale nonse akulilongwe amene azibale anu sakupezeka ziwani kunena kuti anaphedwa kuja ku nkhalango yotchedwa ku Chikangawa pamene amalimbana ndi a Klaus Chilima. Amalawi tikukumbukira pamene ndege imanyamuka pali ka video komwe timakaona kamene kamasonyeza kunena kuti munthu wina wapa airport akutenga chithunzi. Munthu amene uja ndi amene amapereka ma information kunena kuti ndege yanyamuka, ndipo siku limene lija pananyamuka ndege ziwiri, ndege ina imene inali ya Israeli imene munakwera Israeli, ndege ina imene inanyamula a Klaus Chilima. Ndipo chimene chinachitika nchonena kuti anasokoneza network ya ndege imene amaendesa Major Selemani, oti china chilichonse amagwisa ntchito cha ndege imene inakwera ma Israeli. Ndipo ndege ija imaenda mwa zigizagi chifukwa inapangidwa hijack, ndipo gulu la akaponda mgaga ndi limene linali mmenemu. Akaponda mgaga tinayankhula kunena kuti anakatenga mankhwala kugana amene anapopera mu ndege kuti anthu aja azikhala ngati tsopano sakudziwa kuti chikuchitika ndi chani, koma anakanika kwambiri kuti mankhwala leo athane ndi a Klaus Chilima. Ndi pamene anayamba kulimbana. Security for citizens, but also reduce the rates of standing to 10% and underweight 5% by 2024, 6 years before the global goals. Ndipo kulimbana kutafika penipeni, Maisha Nilu Muluzi anati bwana wanga sangafe mwa mtundu umenewu chifukwa anthu samadziwa chikuchitika ndi chani, anthu achoka kuti. Ndipo ndikuti anthu anali fete mukutakuona kuti ndi gulu. Maisha Nilu Muluzi poilowerera ndi chifukwa chake nawonso anaomberedwa mutu ndi kukhapidwanso ndi sikwanje ndi kuvulidwa mmene munaona muja. Kumasundatiwa kuti kakijisama balama kuninda uveza ine kuchokera kwa mwana wake sindikayuka kose dziko lipa mwana yunuliza kula. Amalawi Flora amene anali pilot anakhapidwa pakati pa mutu chifukwa nayenso amakakamizidwa kuti ndege aisise, ndipo iye anati nditsitsa bwanji ndege, ndipo anaphedwa ali mugiya yotsitsa ndege. Ndi chifukwa chake tamva a Commission of Inquiry kunena kuti anthu aja anafera mu ndege momwemo, anthu aja anafera mu ndege, koma ndege inakagwera malo ena kumene anakamaliza anthu aja. Ndi pamene amakasamusira kumalo kumene tinakaona kuja anthu aja magazi aja atatha, mpamene tikuuzidwa kunena kuti anthu aja analibe magazi, anthu aja analibe malofu, anthu aja analibe mikozo. Pamalo pamene anagayi tinaiona ndege paja, ndi pamalo pamene atapanga zawo zija anayikola bwinobwino ndikuyikhazika pamene paja. Usiku anyamata ndi pamene anabwera ndi mahamala ndi zitsulo zosiyanasiyana ndi kuyiphwanya ndege ija kuti anthu tiziti ndege inapanga ngozi. Kodi ndi ndani amene analandira uthenga woyambirira kuti Chilima amwalira? Amalawi
kuti tikufuna commission of inquiry ya independent imene simukhala mchimwene wawo achakwera, mmene simukhala mwana wa achakwera, mmene simukhala ankula wa achakwera, mmene simukhala achibale wina aliyense wa achakwera. Tikufuna zipani zosiyana-siyana, ma organization osiyana-siyana, mipingo yosiyana-siyana itipase anthu kuti apange kafukufuku amene Amalawi tizakhutisidwe naye. Amalawi ndipo mukhoza kusimikiza, mukhoza kukhulupirira kuti malo amene inagwera ndege ija ndi malo amulingodi wokwana 4.5 mita, ndipo panangosendeka anthu anapanga izi tikuti a Charles Joshi, a Kenneth Kalengoma ndi gulu lina lonse limene Amalawi talichula. Ma mastermind amene anachita plot imeneyi anali ma Israel 7, Arias Michel, a Richard Chimwendo. Ndipo chithunzi cha Chilima kuti waphedwa munthu woyambirira kuchilandira anali Ken Zikhale Ng'oma. Nthawi imeneyo ali kumaliro kwa Kasambala. And these people amene anapha Achilima, they are the same people amene anaphaso Kasambala ndi ma activist ena awiri. Ken Zikhale Ng'oma atalandira chithunzi chonena kuti Chilima wamwalira. Nthawi imene amalandira chithunzi inali 10:15 mmamawa. Pamene Limpopo FM imalengeza kunena kuti ndege yasowa, kumene kuli ndege sikukuziwika, anthu aja nkuti ataphedwa 10:15 ndi pamene amalandira chithunzi. Ken Zikhale Ng'oma anali limodzi, anakhala pamodzi ndi Hale Mkandawire. Zimene ndikuyankhulazi, Hale Mkandawire ndi Ken Zikhale Ng'oma ayamba mtima wawo ukukhuzika kunena kuti what was happening, who see us, who saw, kunena kuti ndalandira chithunzi. Ken Zikhale Ng'oma, kumbuyo kwanu siku la maliro, kumbuyo kwanu kumene munakhala, munthu wina anaona mukutenga chithunzi ndi kumaonesa Hale Mkandawire, ndipo munatumiza message kwa Lazarus Chakwera kunena kuti bwana zikomo kwambiri, ntchito yagwirika. This is Comrade Tanywa pa Limpopo FM. Mutawire kuti mwazi wa munthu ndiovuta. Tonse amene talephera kupita ku commission of inquiry, zibwerani ziperekani maumboni anu pa Limpopo FM. Amalawi tisalamizidwe kunena kuti imeneja inali ngozi, zinali zokonza, ndipo anakonza ndi Chakwera, Richard Chimwendo Banda, Zikhale Ng'oma, Mai Yolam, Jesse Nyilongo, Leti Njali, Chris Kaponda Ngaga ndi anthu ena awiri amene anakwera mu ndegemu, a Charles Joshi, a Miguel
amene analandira 43 billion, ndipo Amigero amafuna kuyimirira UMP koma chifukwa cha 43 billion anasitaya sakufunanso kuyimirira UMP. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Mzimu wanga kula pasipandhaga mayo ngafera kondo ya bale tikuti Mai Kotani Hala a Charles Joshua amene ali mwini wake wa Skarazi akunkuyu, ndipo black box yomwe amanena a Moses kunkuyu ija kuti ilipo, ndipo black box manager inakasungidwa ku State House. Limpopo FM italengeza kunena kuti black box ili ku State House ndi pamene anaitawisa ndi kuipitisa kungulo ya Nawambe kumene pakadali pano Amalawi inu simungakhulupirire kumakhala ngati kuti Kamuzu ali moyo akukhalabe ku nyumba kumeneko. Chitetezo kuteteza ka black box. Ndi chifukwa chake Dr. Zamalala anakanizidwa kukaleza mitemboyi kuti adziwe chomwe chinapha anthuwa. Ndipo tisanamizidwe malipoti amene akunenedwa kunena kuti madokta anati mwakuti dokta wake Zamalala amene amalemba malipoti amene ndi Richard Chimwendo Banda ndiye dokta wake wa maplani onse amene amapangidwawa. Pamene ndikutuluka pa Limpopo FM ndikufuna ndibwere ndi chenjezo, ndikufuna ndikuchenjezeni Samia Sulaimana kunena kuti muziyenda mochenjera. Chimwendo Banda tsiku limene munapita ku Kanengo, usiku wa tsiku limene lija Chimwendo Banda anaenda pa galimoto imene inali ya private osati magalimoto anduna za boma, ananyamuka ndikupita ku Blantyre ndikukakumana ndi Migelo ndi Josi kukakambirana kunena kuti tingamuphe bwanji Samia Sulaimana moti adani anu amene afuna kuchosa moyo wanu akukhala ku Blantyre konko. This is Comrade Ntanyiwa. As I said, this is 2024. This is not 1964. Ndili Malawi mwamuno ondifuna mundipeza sindi kuchoka mpaka ndimalize kafukufuku waifa ya Chilima. Apa ndayamba kumpeza ndikulowa pang'ono. tufuna chilungamo chiboneke waifa ya South Stream tikakwesa ndege tufuna so depend from a platform ndipo Maisraeli atamaliza ntchito yawo ndi ajana nyamuka ndawo yomweyo ulendo kunyamuka kumapita ku Zambia. Ndi kumene anakanyamukanso ndikukakumana ndi Ax Muwanga ku Egypt. Ndipo Amalawi ndikufuna ndinene kuti Elias Mijero ndamene analandira ndrama yokwana 43 billion chifukwa chochita organize anyamata 7 amene anachoka ku Israeli. Ndipo chigawo cha kumama kuno ndati ndifuna ndichenjeze Samia Sulaimana. Ndipo Elias Ngalande warrant of arrest yawo yatuluka akungodikira atengedwe. Victor Musowa warrant yawo yatuluka akungodikira atengedwe. Komanso Chaponda warrant of arrest yatuluka. Komanso Amai Jolobala UDF warrant yawo yatuluka. Nthawi ina iliyonse anthu amenewa tiona akumangidwa ndi chipani chicha cha MCP. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. kaini moja Chilima
ndikateronso Malawi, this is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Tikumane muchigawo china cha nkhanga zaona ndipepese kunena kuti chifukwa cha magesi nchifukwa chake tinalephera kuti tikanatha kukhala ndi program ya nkhanga zaona. Muli banja Kenneth Kaleng'oma amene munachita congratulate a president kunena kuti ntchito yaenda bwino. Ndiye you are expecting kunena kuti Comrade Ntanywa akhale pay mmene munapera anti anga ashaniri muluzi. I must keep quiet. Am I stupid? The way you killed Klaus Chilima, I must keep quiet. Am I stupid? The way you killed Flora. Amalawi, muntu amene wakonzeka Malawi kukatenda chovotera chake ndikukavotera MCP nayeso anali muguluso lokupa Chilima. Akamata vota azizwa kuti ineso ndinapha nawo Chilima. Ndikufuna ndipeleke uthenga wanga kwa zipani zina zimene mukuyenda chapasi pansi. Cholinga chanu nkufuna kukagwira ndi MCP ntchito. Mwaona mmene anampangira Chilima, mwaona mmene ampangira Chilima. Inu mukakhala ndani, inu akakuona ni ndani. Chilima ndinuyo who was clever. Chilima ndinuyo amene akanakwanisa kuthana nawo anthuwa anali ndani. You need to be careful. Nonse amene mukukonzeka mukuanamisa Malawi koma mukufuna mukapange mgwirizano ndi MCP. Zipani zonse zotsutsa mukanakhala anthu ogwirizana mukanabwera pamodzi ndikumanga umodzi kuti chipani ichi chichoke Amalawi tibwererenso pa mtendere. Apita wa Mtarika, you need to make good decision kuti Amalawi apulumuke. Osamvera mayi wa pa nyumba. Pangani chiganizo. Sitikufuna a president musipopozedwa ndasi mayi. Tukufuna ma decision amene mupange akomere Amalawi onse. Sindikudana ndi mayi akunyumba kwanu. Pangani chiganizo. Yendani limodzi ndi zipani zonse zotsutsa. Yendani ndani kuchihana, yendani ndi Atubele Muluzi, yendani ndi Ambewe, yendani ndi ana onse kuti dziko lipulumuke. Ndikuti ngati simukhala pansi ndikukambirana bwinobwino timezedwa ambiri. Ndikateronso pa Limpopo FM.